Alangli keso-o pen apot kadokave atum aphanta chiningrilo, alangliphan keso non hospital ponpo, lasi kemeji aphan nanglitum Arnam Jisu Khristo ahirjume hangpitha, Arnam ardom pitha, alangli puthot hospital kepon pen kemedetji lapen biji seren along tame Arnam nangchepahempudunji aphansi nanglitum aphan la neli channel pen chiningrilo. Alangli non penang an keso dolo, amoi ok keso abang arpu marjon sotuplo, lasi pu alangli sarpi lo pen kadutla. Ladak alangli keso-o pen apotsi non hospital ponlo, lasi nanglitum Arnam ahirjume hangpitha, alangli keso kemedetji aphansi neli channel achatai pen nangtum aphan chiningrilo. Non alangliphan non hospital ponpo, lasi lapu-an keduk jo nelitum la tovar kadevelop pen kave pen ajok pini Karbi Anglong atok ano kedo atum ke keso kesung kachelang setame hospital pon setame akeduk pik do. Si non setame PUA pen ta pon unlo lapen ako isi abang ke gari kevan dak pen apotlo. Si non alangliphan non latum api apo pen alangli nipi atum lapen alangli chor atum si ponbomlo. Si nanglitum aphan labangso neli channel achatai pen chini abang ke jasemet abang ke nangli alangli amen kopi miyong de? Ya. Alangli men kopi miyong? Mirin, Mirin. Mirin Terangpi, alangliphan Arnam ahirjume hangpitha, alangli akeso non kemeji aphan hospital ponbomlo. Lasi alangli moi ok keso abang arpu anta keso tuplo. Lalo laso nanglitum aphan pachini abang. Langtha Karbi Anglong arat do atum, tovar kehingno pen ajok keso kepon ta siksak pik an nelitum lathu Diphu so havar ke. Lasi nanglitum aphan chiningrilo. Alangli keso keme dapprangji aphansi chiningri thotlo. Non gari along ponpo. Lasi sorkar pen jongsi laso tovar jongsi bonai pidet asonte, bonai pidet asonte la vera dak asa ven mati di. Erangte tharlon hini bak si dopo. Setame la anta aningkan ningkan BJP aphan pahailo setame lapen ladak setame BRCC ta dolo. Political leader pu kachepudun ta dolo setame pini an tame rong atum aphan kadevelop mane tovar heihei bonai pidet thela asa vet adak an setame jo, laso asa vet adak tame tovar bonai thek thela. Setame non keso ason son ke jo langtha, lasi pini kadokave Karbi Anglong arat atum kelang anta isi ningri chiduk meme. Alangli vani keso aduk dolo, bonta sai okji van nangkoklo, akeng pen dam nangkoklo. Si ko-an a-meter dolang ne laso dak heloving la. Lake, hut te gari dam. Hut te asa vet ti. Mane rong pen. Ke aisa abang ke di la-an vet ke job card van ra hedi ba, sorkar pen ta rap un ho aji vet mati di. Setame aji vet tame rap un-e, rap thekthe. So tovar bonai aphan ha. Non ta hala langteng dothip po anke gari van dak lake pete hap an pon longpo ye polo yo mesen ye polo. JCB hang dia nang chingvai lo meeting ne si kedo. Ai ha poisa chirung lo. Luma chingvai kali. Hala dakar tera hai dolo mama. Dolo pon thonam alo. To dap Solomon odun thati. Dambor ibor an upai avedetlo. Ke gari along le dapprang nangpo. Arni le keso. Keso arji ding ulo ma, nangli chor ke? Bosti pen lo. Chota bosti pen lo. Ladak biji pilong lo ma ro ha? Pilong lo. Dak hem dai hong lo ha, hanse doctor dai hong ma lasi. Ke check up dam. Kipi si klang non de. Pi kangthang thi pusi nai pudun lapu ang penang pudun thang nang pun di. Amatsi nangtum hem chechak dun, kaya lo ma. Non abang ke ekdom suthu serious lo. Anani kisu ke mati. Non alom ke ani su kam keklem chirip pik nai ho. Apa pe ke chip so ko tini de ni ti de prang lo. Yo, lepo, lepo, hala sabe lagi ho. Habin tilo ho dak ani so. Ibor, lele lagi ho. Bo ibor an ho. Damun e, lapuson lo to upai detlo dam kok. Chinglok to tiap ko. Chinglok lo, chinglok. Gari kepaleji aphan asap o dolang. Sitame an kechoche pen ajoksi kelak komatlo. Si gari along keleji aphan ke non asap o dolang. La asap o dolang lapen hapu-an damte, gari lepo, lapu-an ta dam un-edetlo. Kopulang. Pini Karbi Anglong arat kedo atum ke lason thaksi keso kaprek kaprek kachetong kesung kedo sitame Anglong atok ano kedo atum an ke la nelitum ason thakpo lasi. Pini se kachelangji aphan hospital along ponji aphan ta kasiksak thekpik. Lasi itum aling le kachingthurji atovar aphan matha sitame pini an sitame chingthur un-edetlo. Athema keso kesung sitame itum keponji aphan ta kasiksak thekpik. Jo asavet adak sitame tovar kehingno pen apotlo. Isonsi aning vang arat titilo. Hala anju chidetlo mati. Oh. Hala langjun aretlo anke. Lang jun chomlo, mo aning vang ke lang ap thangta avelo, la non mo langjun. Gari ladak si van muchotlo. Sudak pen gari si ponpo. Keso kepon agari kali tema seta sai jokji si labang lapuson agari tame en nangkoklo, ambulance pu alam ke aphi alamlo. Lahai gari anta kevang ahut jene tene lapuson jo laso Diphu so anatthu kedo arat atum ke. Hala ke, hala ke bag, hala ke bag. Hala ne. Arlo pangni lang the he. Hala bag. Non ko pangni lo ne. Hala pe. Hala anti pi dolo ke. Hala pu nang dapat apa? Nang du daprang apa? Teka di TV. Pai. Hala lo pai lo. Hala bag. Bag bang dadi. Alam le dun el kita. La bag pin ni ke lapu tak le. To. Siksa pik anjun hitum na ke. Okay. Hala. Ai ko hala puhui an phata. Puhui an tha. Jo la puhui ne nang kami than. Ke la puhui. Ke la la. Kiri. Mo la alangli vam abang hedi. Ladak Dipluso ahavar aphan, Dipluso arat atum aphan ke batai batai sorkar atum ta chechaklo je lake Hidilang adong mati di, hala Hidilang adong ke lake Dipluso dam atovar lo. Hala ke Dhora Tiniali lo, laso ding dampo ke jon an. Karbhar ave kevang, keso keponji, non keso keponpo. Jo. Lang non hala gari kevang lo mati di. Jo lapuson jo, lasi Dipluso arat atum ta isi ning oi, ning duk keduk-ik ke lalo, lasi pini non kechari bom kekhi bom. Ladak BJP sorkar atum kelang kelang kita lalo. La karbhar isi an ke pithek mati di ho, bonta karbhar isi ta pithek, lake Hidilang adong mati di, orchek nang kehingno. Jo non keso kevan, kepen ta keso kevan. Ana sik sa ke. Lang ha. Jo non sopon le, la ana keso kevan. Siksak tik an, Dipluso arat atum si pini an tame. Pini labangso kekhi bom sorkar develop o pusitame Dipluso arat atum aphan kejong hele than ta pachobai un-elo. Theklong mati di. Halo. Lasi non neli ta dunbomlo. Lasi bai pen dunpo, lasi hat hospital ponpo. Bronson Akhat lo. La kedamtang ningkan hini pen aphrang lo la kechengtang mane grant tanglo pu, Dilong nangkimji pu aphro lo. Ta pini anta abata peta election arlo pute October ahut nangchengpo, November pen nangchengpo, election date nangchengpo pu nangchengche adim lo dahan lo. Anang keso pu tame sakpik an. Keso kevan. Anak tu. Jadi, jam. Dilong lo, Dilong de, lahai keso pen jok, muchotji, gari pen abang ke. Pen ason gari abang pon pen mati di. Dak Malasi nangle-etlo ho. Lapu ke ilitum Malasi hospital atovar lo. Non keso kevanji abang nanglepo, la gari nanglepo jo. Son. Pulo nelitum ta kedunji. Lasi neli ta dunpo, hala dak anta nangpaklang ponpo de. Lasi non nelitum dak Malasi hospital along damthupo. Hospital kali lo. Dak akan de. Malasi hospital lo. Non dak dahan lo, nelitum Dipluso, Dadhora, Malasi, ladak Dolamara along kepudun an ke ladak so hospital alongsi keso kung-e kesung sitame kechelang kalo, non nangsangle lang. Si non name slip enji, name slip ta en tangte lang, lasi sar atum aphan ta choningri-lo je neli lahai YouTube along enpon long ma pu lasonsi choningri-lo, si nang en tame pu sar atum ta authorize do. Si non name slip enji, la neli pi abang lo. Lasi non neli enpo name slip de. Halo, lasi pini kecheng pen kejut labangso video nanglang nangtha. Alangli sitame kevan chepadukpiklo, alangli hanlo Dipluso arlok pen kaprek gari kevan lo, si alangli si keso atum anta kevan bajar kesung tame alangli si cherapdunlo. Alangli, nangli men chethan tha. Korseng Terang. Te nangli si an, pu alangli ke, pu non sodet, alangli ke sarbura lo. Si non slip enpo. Aning vang rang rang de titi. Koson niyom ni kaita aning abang bon bide. Adung dopiklo, lasi nanglitum anam hirjume nang sitha. Si aning vang rang rang de ti lason lo. Non name slip enlo. Dak Dipluso pen pu Dolamara labangso arlok ke alangli hanlo. Alangli Karbi akhei aphan kachinghon pen ajoksi alangli ke ladaksi ko-an alang hem kachedamji aphan apor pilo alam, alangli hem akeduk kesung ta do tahai. Joi kejoi van kali, lapen ladak medical akam keklem, doctor atum akam keklem ke kejoi ke kali, kadokave ta chini. Si alangli nelitum dak Domala C arlok, Dolamara arlok aphan kanghon ajoine si alangli dak nangdokoklo. Lapen alangli dak dokok ke la isonvet a-case kali, asontin sitame keso ke-un-e pen chenglok, arloso atum murder keso pen ajak kaprek kaprek accident akeso an sitame alanglisi nelitum Dipluso Dolamara arlok aphan ke alanglisi nanglangdetlo. Alangli kejoi ke kali. Tuve pen ta amek jang longle, alangli delivery dak keso atum dopik. Lasi alangli akanghon akangjinso pen ajok Karbi akhei pen chinghon pen ajoksi alangli ke amek jang longle, ano jang longle, sangkok longle, kecho kejo dak ta apor ave, laso dak ke patient dopik, alangli tuve pen ta amek jang longle, tuve pen ta nangli mek jang longle, dopik sar di. Amek jang longle. Si non ta ako nangle-etlilo, mo pen di vanlo, lasi non alanglisi kadokave tame alangli a-risk enlo, keso kemeji aphan alangli kopipi akeso mas tame alanglisi ako kelang ponji aphan si alangli tuve pen amek jang longle sitame ako klem pon thupo. Lalo, lasi non alangli pen ako dak dam thupo keso di. Lalo. Lasi alangliphan choro nangji, lapen neli ahin pen dak alangphan choro piklo. So atum aphan lang nangpo. Nelitum Dolamara Mala C arlok ke alangli henlo nelitum aphan keduk kesung keboi pen tame lapen alangli mek jangje ano jangje Karbi akhei aphan kachinghon ajoine. Alangli ke okor dorma long nangji mate alangli akam le long tame pu aphan kali alangli ke. Jo, lasi alangli ahin pen ithi thini ta karju ponji aphan neli labangso achatai along pen ithi thini paningjepo. To sar nangli ahin pen ladak nangkedo, ko-an nangkeduk akejoi ma, nangli ithi thini thantha lapen nangli ko-an angdengsi non klembomlo ma, laso aputhak tame nangli neli channel along pen thantha sar. La, ke mane nelitum ke akam benak lo po. Jongphirlo seta keso ke apor avelo. Emergency 24 hours a-duty ke nelitum abang ke do nang. Kaita inghong ding nang la lason lo. Sen ma aling sitame. Dak unchit anan abang ke nelitum lang bom, un-e an abang ke ini bahera le dam nangji pusitame nelitum pusi. Prapjin pen birta advance pen alam thanpo. Dak un-e detji alam, keso un-e detji akam ante, un-e detji akam ante. Labang nelitum bahera ta toi nang, toi nang ke pu padukdun pensi rat atum ta, rat atum ke, jiturok keso ta ini hospital platinum dolo. Si nan ningkan pen si paduk bom. Nangli ningkan ko-an lo dak Mala C nangkedo? Dak kedo abang neli penang an jak ding lo ha. Ningkan abang ke ningkan ingkoi, par ningkan ingkoi ra throksi suli bom an. Te nangli kedo pen ta meja longle pin lo bo sar te keso atum ke-ong pen po. Kaita lapulo. Te non nangli sa suta jun longle detlo bo. Sa jun jela ha. Jolo pa-an kachepaduk to. Choro lo sar. Yo, la-an kachepaduk yo, tuve pen ta meja longle chok kali, sa na jun longle la. Lasi non nelitum hadak dampo. Hadak keso patient atum pipi tong ba hadak nem slip en-et tahai lo. Lasi hadak sa ko nelitum sar pen damthupo. Non sar ke duty kechedam thri yo, tuve pen ta cholongle lang, jun longle lang seta alangli la-an kachinghon. Alangli nelitum ta Dolamara Mala C arlok aphan, alangli Karbi akhei aphan kachinghon ajoine alangli la-an kachepaduk lo, lasi Karbi Anglong arat atum alangliphan choro nangji, neli channel pen nangtum aphan pachinilo, alangliphan choro nangji, alangli son son Karbi akhei aphan kachinghon ilitum theklonglo, lasi non patient do. Nem slip an. Ini mat. Tadi pu van pon pon le dan tidak. Tolong. Tolong. Check up nangkok. Nang check up dampo pulo. Open pame, open pame. Avelo, nangtum chon. Ultrasound pini ponnon. La ultrasound. Kenapa elemen? Keso, vek abang si than thai, pi keso. Non nangli problem pima. Pisi keso ma, nangli putong keso le ma, nangli pokong keso le ma. Na, pon arting thur ni dat na. Thur arting re. Bang arpong dong sutup ya. Thur ni. Put arting re. Na, sama an bang ke keso ke ma, pumi ba. Pumi ba. Ha, pumi ba na. Simar bang an. Ino ba. Okay, nangtum plan bang ke, ni ba. Non bang ke main keso nai ke pilo hante. Chithan vet ka? Chingthur ni de. Chingthur ni de. 14 re. Te keso nai lo no? Kok chukok. Rep keso ta. Keng harjak ni harjak no koson mo. Lasi July chiklo he. July chiklo halaso ta, chiklo jon ni ra ni pilo bo doctor yo. July chiklo si dam tila. August chiklo jon lo. Kena laso chiklo ta pini 20 an lo pote. Paldo. Halaso ta chiklo jon ni lo. Kena ke chiklo jon thom ra adha ba chiklo jon ti le lo. Ano. Laso pen ke dawai pachoji pin lo bo. Pachoji. Nelitum ke bat dawai pachoji longledetlo sir. Pachoji. Ladak a-report ateng pen masing ke hala. Pini lo pharmacy along palanglo, laso lo palang-iklo, amatsi dawai piri noi pu amatsi pinang ya dawai anta nelitum pipedetlo. Dak pen atok dun apot pipedetlo. Ladak pen atok dun apot pipedetlo. Lason koson dun ladak son ni. Pipedetlo. Pharmacy pipedetlo. Son thanlo dawai piri noi. Pipedetlo. Lalo. Pipedetlo. Halaso pen ke thangthe la non aphi lo. Dawai pini pipi de. Chang re ke. Aphan dam chot. Anba la sir kopisi nangpudun ma nangthan hedi, laso ateng pen nangtum ta chelangdun pame na. La non damjoi burti lo bo kam dun. Ke burti, Borbar, Honibar, Daobar. Honibar ni si vang. Honibar ni si vang. Lapen ke jo ne komu cholo bo, jo ne sini ke. Ma komi ke. Tumi cho, to ve cho e ka. Ne hiri ma. Son ning vangpik ma. Ning vang o. Ning vang thangta avelo. Tiga. Kecheche apot pressure sakso kom jadu. Lota ejo lo bosa. Seven pin le. Pi keso dolang ma chethan na? Ta chethan hen. Na, rep keso. Isi ke la, rep keso pen abang so bo. Rep abang thu, abang thu thing na. Abang thu thing. Ha? Thing ta abang thu thing. Lason thom lo isi ke. Chok ko la. Hadak itum rong pen vanlo, dak sar atum a-report ateng pen abangke thangnat ta a-ok arlo keso kaprek a-danger ke ave. Lasi kadokave dak ateng pulote dak kadokave ta normal saisi. Lasi thangthe akeso abangke meji, lasi nanglitum arnam hirjume hangpitha, alangli amen ko pumyong te. Mirin Terangpi alangliphan hirjume hangpitha, lasi kadokave ta me normal saisi. Saline kipi pulo ya, sar, saline kipi pulo. Ari ot hara. Hala mo la sar nangtok do nangkakot he. Mo. Hala test atum hala si paklang nangtok kan. Non abangke sar pen ako chebidai thupo, alangli pitmo pen chepaduklo, alangli tuve pen ta amek jang longle, ba sata jun longle lang setame alangli kecho kejun aphan panungkuk si amek kejang aphan, son ho amek kejang kangtum aphan chepanungkuk si alangli ke methang asai akam ba kecho kejun aphan chirup si nelitum akeso kevan pen tame alangli tongsekot pen nang-otdunlo. Lapen non abangke alangli ka-check up ateng lapen alangli kethan ateng pen thangnat ta ining kipidam avepinlo, lapen la-an ta choklo pulo, lasi non alangli ahin pen ako nelitum aphan release thupo, lasi non nelitum hem dampo. Lasi dak alangli keduk kechepaduk aputhak abangke ining dunojin. Aphrang ke gari anta ave, aphrang ke gari ave, ladak thangnat ave alangli keduk chehoi kejoi ke kali. Setame alangli ladak Dolamara Malasi arlok lapen Diphu so arat atum, Karbi arat atum aphan kachinghon ajoine alang ko-an kachepaduk. Lapen Karbi an puchot kali, akaprek kaprek atum aphan setame, non setame alangli la-an chepaduklo. Lasi alangliphan setame ilitum, ili channel hui pen pachini abangke alangliphan ta choro ping nangji. Lasi pida pen nangchethandunlo, alangli mejang longlepin, tuve ta patient dopik, lapen non tame alangli sa jun longlepin lang, mo pen ta sangkok longlepin lang alangli. Setame alangli nangchepaduk pen apot tame, nanglitum si ahin pen tame kero pitha lapen ili ahin pen ta alangphan choro kanglo, lasi non alanglitum thangnat pimo ave. Seta alangli ke nangchepaduklo, itum akenang lapen itum akesung an ke alang nangrap tanglo. Lalo lasi non alangli pen itum chebidai thupo. Labangso a-hospital dak Malasi hospital abangke nangdam pute ladak ke monit muluk ke-ongnei lo dak Dolamara abangke, ladak Dolamara abangke. Ji, lasi dak Dolamara abangke muluk ke-ongnei lo, je pu Dipluso lapen pu Dolamara ladak kedo arlok an aphan abangke labangso hospital si keso ke-un-e pu non ajat ason tame, ason ason akeso setame ladak si inglong atok anu pen kevan atum ladak henlo, akaprek avelo. Bonta isi ningduk alam abangke, jo la, lahai agari pen keso kevan abangke isi ningduklo. De, laso isi ningduklo. Lasi labangso agari kopilo ma lake ambulance si kenangji bonta dak laso hospital aphan abangke ambulance abang avedet. Labangso abangke isi ningduklo, lasi ambulance abang do nangji apotlo. Setame non ambulance abang avedet. Lasi Bagani atum aphan kepi bonta ladak aphan ke pipedet laso, laso aputhak lo lasi. De, Karbi Anglong Autonomous Council mate dak non Duarbagori Education EM Richard Tokbi aphan kachini abangke labangso aputhak abangke nangchelang asonte mesenji, lapen ambulance ihum council pen pi asonte mesenji, lapen balta medical aphan isi kalana pon, ahopet pen lana pon nangji apotlo. Lasi la ambulance kave abangke siksak piklo. Kayok isi la van nangkoklo, ambulance kave pen ajok, ambulance kepipe ajok. Laso hospital aphan ambulance pipedet pen apotlo. Ta Bagani atum aphan kedo ke lake chonam nu nangkokpo. Di, Bagani atum aphan kedo, bonta Bagani atum along ke lake local atum kaprek kaprek lo. Atum abangke chonam nu nangkokpo, lake ambulance abang Bagan aphan kepi. Bonta Karbi atum aphan abang ladak, Karbi atum aphan det Dolamara pen Malasi pate tu Dipluso aphan ke lake pipedet. Si, laso ambulance jongsi lake Bagani atum lo, lake Bagania pen lo, si Bagania atum aphan ke ambulance ta pilo. Setame pu Dadhora pen Dipluso pen chenglok pu Dolamara Karbi atum aphan ke ambulance abang ke pipedet. Laso. Ta halason agari pensi kevan. Bonta Bagania atum aphan along pote lake chonam nangkokpo. Lalu ahin pen choningri dun abang ke. Lapu kado nangji pahoma nangji. Lasi Karbi atum aphan ta pinangji apotlo. Neli choningri abang ke. Lasi Karbi atum aphan ke halason truck pensi kevan. Bonta Bagania atum aphan abang ke bang pi-etlo. Lasi pachetang nangji apotlo dak Malasi hospital aphan tame jo. Ambulance avedet. Neli choningri abang ke pu Bagania atum aphan ke do, bonta Karbi atum aphan ke avedetlo. Lasi labangso aphuthak abang ke neli choningri abang ke ambulance abang pinangji. Si pini ke ako nelitum dak pen damthupo. Non abang ke choklo. Non abang ke dam-melo. Ke pu, oh, sar pen jingji-etlo. Pu non ke dam-melo, pu armu atum pen chingvaipo. Ke non abang ke kadokave dovai anta namlaplo, lapen saline pi-etlo, lapen sar atum ateng pen thangnat kedik ta avelo. Si pen nangtum pachinilo, deda Malasi dak hospital abang ke jo, a hospital abang ke thetanlo, dak setame kedo adim abang ke kompik lang. Alhi kedo adim abang ke. Si non abang ke sar atum a-authorize ateng pen ladak abang ke kun atum chingki chethan kanglo pen damthupo. Release lo jo, dak pen ke kedamthulo abang ke, non abang ke. Ta hapu hapu. Neli puthot do, Bagania atum aphan ke ambulance do, bonta Karbi atum aphan abang ke ambulance ave, laso a-hospital, ladak Malasi hospital aphan ke. Lasi non kikhi bom Karbi Anglong Autonomous Council atum, nanglitum mathatha je ladak Dolamara arat atum aphan, ladak labangso a-hospital aphan ta ambulance abang do nangji. Non ke ambulance ke ave, bonta Bagania atum aphan ke do, halatum ke chonam nangkokpo Karbi atum abang ke. Lasi bhara pinangpo, si ambulance ke kave ajoine si jo. Non abang ke keso atum ladak si pon nangkoklo jo, pu la chinghon angjir aphan setame jo. Lason agari pensi keso kepon gari kali setame ladak. Non isi ke kangni undet pulosi lo, kangni un-e pulosi dikdar pikpik sung pikpik nelitum. Non abang ke hem chedampo pulo. Dak pen ke release pulo. Pulo sanglo. Dak pen ke kedamthulo dei ke ho. Hospital pen dak ako hem nangli thulo. Lasi non lapu aning tang ui lang setame sar atum kepu ateng pen ke release apotsi ako alangli hem chevangthulo. Pu kedam kevang ta laso dak akeng pen kedam gari pon-e ajoklo. Armu atum ta dukpiklo jo. Ton ke non abang ke alangli hem nangchelelo, nelitum non nangle-etlo, lasi non alangli hemlo, non alangli vangbomlo.